Хәйерле иртә, хөрмәтле дуҫтар! Бөгөн беҙ иртәнге сәйебеҙҙе тәмле ҡоймаҡтан башлайбыҙ. Ошондай тәмле, селтәрле-селтәрле ҡоймаҡ бешерәбеҙ. Ҡоймаҡтың рецебын видеоның аҙағында күрерһегеҙ. Кефирға йомортҡа, шәкәр, тоҙ һалып туғыйбыҙ. Туғып бөткәс, он һалабыҙ, 350 грамм. 350 грамм һыуға сода һалып, ҡайнап һыуынған һыуға сода һалып бутайбыҙ. Бына яҡшылап туғыйбыҙ. Һәм көнбағыш майы өҫтәйбеҙ, 3 ҡалаҡ. Бына беҙҙең ҡоймаҡларыбыҙ әҙер. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, сәйегеҙ тәмле булһын.